PNTL reativa treinamentu ba KPK suku Kuluhun. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente João Sanso Pires hateten, PNTL reativa fali treinamentu ba KPK sira, hodi ajuda no servisu hamutuk ho OPS, hodi halo prevensaun ba dezentendimentu hirak ne'ebé baibain akontese iha aldeia no suku. Ita halo hela treinamentu ba KPK sira, para atu nune'e be treinamentu fó fali ba sira, para atu bele kontinuasaun hein, para atu bele tomada de posse ba KPK sira. Tanba uluk sira harii tiha ona. Agora ita kontinua hela, nune'e ita bele forsa liután servisu balu ne'ebé mak kraik. Atu nune'e KPK sira servisu hamutuk ho OPS sira, para bele sira prevene situasaun balu ne'ebé mak kraik hela. Buat ruma sira bele informa hela OPS, OPS bele atende, se grave liu, ita liga hela ba be patrulha para atu nune'e tun hela hamutuk ho sira para be prevene situasaun. Xefe Suku Kuluhun hateten, PNTL reativa treinamentu ne'e atu hatene kona-ba servisu bainhira akontese problema ruma iha suku laran. Ida-ne'e mak ohin loron ami mai hetan formasaun, tanba inísiu ne'e iha tiha ona, maibé agora mai para hanesan fó hanoin fila fali mai membrus KPK sira. Ho ida-ne'e para atu memenuhi ou atu responde iha ami-nia aldeia ka atu ami-nia suku, karik mosu dezentendimentu entre ami-nia komunidade, kualkér sira de'it. Agora daudaun iha ami-nia meza iha 47 pessoas ne'ebé voluntariamente atu deklara sira-nia an atu sai mós ba iha KPK ou membrus KPK, agora ita hatene hanesan KSK. Tinan ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili sei reativa treinamentu ba suku hotu iha Munisípiu Dili, atu nune'e bele fortifika liután servisu PNTL nian. G Mendes, João Carlos, GMN.